akka akken ma llan. Ah, sma, acu tregmeḍ akken iḍelli? Ur k-id-rgimeɣ ara akk. Si, si, tregmeḍ-iyi-d, walaɣ-k-id mi tregmeḍ nekkini. Ur k-id-rgimeɣ ara. Tnekreḍ. Ini-as i baba-k, nɛal-as i win k-iɛeǧben, ur ttagadeɣ yiwen. Nekki d asikur n lḥuma. وعليكم السلام ورحمة. I nekk mu d-thedreḍ akka? I kečč mu d-thedreḍ, ah? Ixi lqella lefhama. Waqil ur yessinem ara. Ad ken-id-ɛnaɣ tura, ad sweɣ tifexrurin-nwen kan i yeḥman. Aqima, ur s-ttɛanad ara, ixi tessneḍ wagi, d taqmuct kan i t-iɛemren. Heddreɣ kan s uqemmuc. Rajut kan, kkes yir taswiɛt, ur ɛerqeɣ deg-wen d lkubert. Déjà, ad ken-rreɣ, twalam, ad ken-rreɣ, ula d iɛeddi-nsen gar ma yewwi-d l'autorisation.